rahmatullah wa barakatuhu. Ken asó? Kolada Media News Group or murubbi ókkol, acá gorí bála asó buli óre. Ó moulovi sáb, borabor dóra foijjé. Eçé likké dé, Mog bagi e Tobbung eddon. Bangladecór fulice dóijje dé, border ottú yaba tablet biyari gorédde. Hotá buijjó né? Itaré September 6 tarík gotá hailla dóijje. Buijjó né? Tóile ite óiye dé Bangladeci Mog. Ó Mog bagir, Mog eriya. Toi itattú 30,000 yaba iye. Yaba tablet. Hotá buzón né? Likkiya. Toi dóijje dé Bangladecór BGB ye Mog bagi itaré. Ite Mog bagi tablet biyar gorédde. Tóile thaim ibá loiyóre ARSU party ókkole de asé Mog bagir but maijjé hoi, yaba biyar gorédde, Bangladecór faradde but maijjé buli hoi. Foto yiáno tará edit gorí taré age zai. Toi hóbor ibá loiyóre, mouka ibá loi de asé, itará maijjé buli hoi, agottú hóbor tuli félai dibo. Lekin dóijje dé Bangladecór nizam fulice, BGB ne ki fulice hoó dé ne. Nam gorédde ARSU ye. Ó dodi yar age de asé, maijja gáñthi Mog bagir hín loiyóre zendilla video goríyore de asé, koumoré suk bandil. Koumoré hoçé suk bandi, ítararé zine support goré bekuf ókkol. E bekuf hínoré suk bandi fare diri. Te yá yó de asé, koumoré suk bandi bolla, ín soya, tomacá soya. Ín ó Allar kuduroti. Ítara, ín de asé, killing icce goré dé, ín de dóra to fore. Ín dóra to fore, to sobut, hók zahir zagói. Sóiyi gán zahir zagói. Tar baade ínottu háiya corom nai kiyólla hoói né, walla, ín ken hotá re. Ítara killing icce goré dé, ín dóri gela dóri, ín hóbor uçí aiyé dé no. Uá baró, maijja gáñthi maijjé dé, ín de asé, kainto mutu hoói di félaiye. Bengali ókkole de asé, manai goijjílam, ítara no zaibolla. Ére ze kobza goijjé buli, ze toma za beci no mane, añára to mara goijjé ítarare. Yían maze hodún Rohingya fuain mara hoiye. Tukuling handa cúru diye. Buzón né? Yá yó de asé, adot aijjó no bodol, uá ín Bangladecór maze WY, mui hísabe besa kina gorédde Mog bagi ókkol. Ín Bangladecór faradde eçé, Bangladecór BGB dóijje dé. Buzón né? Eçé de asé ARSU party dóijje buli hoi, tará hóbor agottú neelai hísabe. Foto ín edit gorí, ki hoitam, eçé bái ókkol hoitó. Aijjó ki ARSU party, MARSU party, ínoré support gorédde maincé aijjó buzí no faredde né? Hók de batil aijjó forok gorí no faredde né? Ínoré aijjó ken support goré, aijjó ken modot goré? Ó Allah, Allah hedayot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó? Kolada Media News Group or murubbi ókkol, acá gorí bála asó buli óre. Ó, moulovi sáb, yián to arekkán hóbor uçí aiccí, aijjar noiya hóbor. Hé, fúno, eçé ki likké soó. Eçé lekédde RDF adde ARSU party hoódde íbaye Mog bagi party mui sowa yaba tablet loi zadde faní zañsore mari moijjé yó Mog bagi ókkol dheña yak goijjé dé, fei dé asé, gáli dé asé. En gorí likké. Tarík óilde September 7 tarík, aijja 2025 eriya. Nizottu lekédde Rohingyar kakoye tepue. Asé dé hotá. Rohingyar bóle, kakoye tepue. RDF adde ARSU party, ítara hoóde Nabduijjar. Nabduijjar maze asé dé ki Bogaddip, Bogaddip, Bogaddip or maze bóle Mog bagi, Chamma Tamma ókkole, Tomyantu ókkole, ére maramari. Bogaddip hoóde íba. Ó, Nabduijjar maze asé dé íba. Nizottu lekédde hóbor zoriya hoóde zana zadde. Kuñurhali hálor mukór maze zibá Mog bagir gáñthi asé, íbattú bóle Mog bagiye yaba mui sowa hoóde yaba tablet diyan buçuk gorí loizar. Diyan buçuk gorí loizar dé eçé. Toi Bangladecór maze dibálla loizar dua. Mog bagiye, buijjó né, ínoré de asé. RDF hoóde party íbaye de ARSU ye maijjé. Toi maronor zoriya Mog bagi ókkolottu hoóde 14-15 zon foijjonto moijjé, aró kissú hoóde duk faiyé dé asé. Ar zaáñs ekkánoré hoóde dhuwai félaiye, ar ekkánoré ítara héngori faijjé en hoór. Toi yián hoddúr sóiyi, hoddúr golot hoói de no farir. Náki uottú foto gán diyé dé edit goríyore, hoçiyar zegáñ elakar uá foto gánore ARSU party maijjé buli mariyore fai, Mog bagittú faiyé hoiyore foto gán diyé dé uá edit goríyore uá. Zegáñ elakar foto yián uá. Náki híin báiye hoddúr hoói no fari. Te yián do hoddúr sóiyi, hoddúr golot hoói no fari, onora to agi gorí saiba diri. Ei, cúkran, assalamu alaikum. Rohingyar kakuye tepue buli horal. Rohingyar kakuye tepue horal. Rohingyar hefazot goré dé, Rohingyar hefazot goré dé, party en hoódde.